روہنگیا نوجوان، تمہاری ہے ضرورت۔ اراکان کی رکشا میں سب کو مل کر کرنی ہے محنت۔ ہم ہیں اراکان کے سپاہی، اپنی ماں کی رکشا کرنی ہے اب۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bóin? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, amiyo gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 2 tarík Jun 2025, aijjar hóbor óilde Mongdu Butidongot asé de Rohingya iínoré dhaki dhaki Mog bagir torfóttun dómki dedde, iínoddá Mainbung Uramborir Rohingya ókkol morir ar zohóm ódde iín ar Bangladecór kemot Rohingya ókkol endilla kuduruti musibotor zoriya, dahait ókkolor zoriya moredde iínoddá ziín niki Mog bagi ókkol asé, itaré modot goríbolla buliyóre militarir torfóttun entezam gorér hoóde iínor torfóttun Bangladecór militarir torfóttun inkar goijjé de híin ar ziyán niki kem asé, yíanor mazé endilla Rohingyar organization ókkolor torfóttun siyum goredde iínoddá aró ziín Bangladecór mazé ehón toitta hálot soler ar Turkir dá Bangladecór dormiyanir taalukator securityr babote hoiyum buli acá. Ziín niki Mog bagi asé, itará thon kobza gorar hamor mazé kamiyab óiye, military council e taráre ziín thon ókkol asé, iínoré diyóre giyé goi. Endilla zonor baade basi asé de Rohingya ziín niki asé, itarar uore Mog bagir moksod zendilla Rohingya koumoré zulum goríbar accíl, ibá mutabek torika banai banai endilla zulum goredde yíanoré dahá zar. Mongdu ar Butidong thonoré Mog bagiye kobza goríleyó basi asé de Rohingya koumor fara ókkol din saf gorí furai de félaiye, asé de iínottun baáre niyalai de félaiye, niyalai dileyó taráre alok gorí ekkán zaga dola gorí endilla miting gora foribó buli hoi Rohingya ókkolore dómki der, fúañti fúañti tarár fuzi ain ókkol Mog bagir mazé golibolla pressure ókkol dedde yíanoré yó dahá zar. Butidongor doin dhake ziyán niki Atrenge de Ouzur ziyán niki asé, yíanot baade Yongchongot ziín niki Rohingya ókkol asé, itaráre Mog bagir lidar ókkolor torfóttun dhakiyóre dola gorí endilla mocora hísabe goijjé. Ar mocora híinor mazé zedún niki tuáñra endilla Muslim ókkol asó, iín beggín Arkanot tákito mone hoódde gilé añárar Arkan azad goríbar hamor mazé sáñti do thiañ loi faro, manúic loi faro, endilla sáñti do military loi support no goríba, taalukat no goríba, ar din ARSA, RSO, ARA asé de itará loiyó taalukat no goríyo. Ar ossú zodi gorót óite gilé, endilla information faidde óite gilé, tuáñrar hálot beca beci hóraf óibo. Ar tuáñrar farattún ó héndilla taalukat gorór buli hoi hóbor fai tuáñrar asé, aigiyé de tuáñra nize baze dóra dile do, añárattú dóra foille beci hálot hóraf óibo buli hoiyóre, endilla ziín Atrenge de Ouzur dá ziín Yongchongor farar ziín niki Rohingya ókkol asé, itaráre dómki di giyé goi hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar endilla Butidongor doinor ziyán niki Fenzi farar dá Badaga ziín niki asé, e duni farar Rohingya ziín niki asé, iínoré farattú niyalai diyé, bilom mazé endilla arekbar murubbi ókkol ziín niki asé, itaráre ekkada ziyán niki bazar asé, bazaror mazé dola gorí din Mog bagir zimmadar ókkol asé, hítara endilla uttor dhake aníyore, doin dhakor zimmadar ókkol endilla aníyore, ódode Rohingya ókkolore ziín taráttu andesá lage endilla manúic ókkol dóri dibolla farar zimmadar ókkolore hoiyé, ar ziín niki ARSAr membar ókkol asé, itará loiyóre tuáñrar faijja ókkol taalukat asé, ar híanolla tuáñra híinor mazé faijja thiya hosúri asó, híanolla buliyóre tuáñrare añárar torfóttun action lowa foribó. Ar tuáñrar fuziyan ziín niki asé, itaráre Mog bagimmare gola homi giyé goi, tuáñrattún aró barái diya foribó, kúli diya foribó, ar Mog bagir ze niki saké ókkol asé, ínommare dhoilla bodhoilla ham ókkol asé de, ínoré gorí diya foribó, en hoiyóre yó, endilla Mog bagir torfóttun hoiyé, ar zin Rohingyar átiyar dóijje buli hoiyóre zin niki asé, itarar information foddoti gile, tuáñra añáre joldittú joldi zanaiyó, ar héndilla tarare bát dor, hána dor, tarare zaga dor, héndilla information añára faa giyé, ar héndilla añára sobut fottor loi zodi dóri fari dóite gile héndilla no faile yó tuáñra faijja thiyare di zaiyum boi, ar saza añárattún kanun asé de ibá mutabek di zaiyum, en hoiyóre héndilla Mog bagir torfóttun zin niki Butidong ommare asé de Rohingya ókkol asé, itarare domki diyóre giyé goi. Ar ehón beca beci zor ókkol donor zoriya zin Rohingya ókkol héndilla bilommare sara loiyé, itara beca beci dukkór halotommare gura gura fuain bizedde dile bordac no gorer. Ar háitti loti bammare hána hána buli hoiyóre bát de oma en hoi hoiyóre guzor de, inore dekíyore dilommare beca beci ocanti ói giyé goi. Ar Butidong ommare héndilla uggwá Rohingyare hás goríyore video call gorí sailam de, itarar halot beca beci betala, deci kessúttu asé, kessúttu nai, ar deci tákile yó rañdíbolla górommare kessú nai, endilla halot loiyóre tara samna goredde yíanor yó dahá za. Ar ze niki Bangladecór kempommare Rohingya ókkol asé, itara yó endilla ehón zettómmare niso zaga manúic ókkolor zam, ar ehón zor boiyar beca beci de híyanolla buliyóre beca beci Rohingya ókkol endilla duk tokolif loiyóre zindigi gorer. Ar beca diya ze niso zaga ókkol asé, hítara usol zaga zere zere asé, ikká zaiyóre toitta sara loiyé. Ar kessú Rohingya ókkol endilla hatkana faní uçíle yó bañcár bútore fori táikke, endilla bañcár bútore fori táikke de héçe edda. Ze niki Allar torfóttu hás goríyore, endilla zor beci der, boiyar beci bar, ar bijili yó comkedde, endilla gór ekkadammare bijili foriyóre. Yián niki kemp 20 bolok M8 asé de yíanommare. To háilla, endilla házinna 9 baze 25 minit ommare, endilla ze niki bijili asé górommare foronor zoriya ekkán bañcáttun tinnúa foijjonto maiyafuare endilla bijili bazonor zoriya beca beci endilla zohóm óiye, ar duwa arekkada bañcámmare zohóm óiye buli hoiyóre, ze duwa beçain zohóm óiye buli hoiyóre óiye. Ar endilla goto raitta házinna ze niki endilla dheba matiyóre bijili comke de, híyanor zoriya beca beci zor ókkol diye. Ar endilla halotomma górommare zettómmare faní yó uiththé, fanímmare honó dhilla goríyore endilla hañçu hañçu faní óiye, hé hísabe toitta biza fura honó dhilla goríyore górommare góli boi táikke de, éçe bijili comke bar, fanímmare foijje bar, íba karon dol goríyore maijje, marammare tinnúa maiyafua beca beci zohóm óiye. Ar ekkada dhákor bañcá híyanommare yó óilde baijje de héçe duwa beçain endilla beca beci zohóm óiye buli hoiyóre yó endilla Rohingya ókkole DVR ommare hóbor zanai. Ar ze niki Mog bagi ókkol asé, itara Rohingya koumore endilla loi zaibo buli hoiyóre, endilla wada gorer héen hoiyóre, Bangladecóre edda bóut dibolla buliyóre, ze niki hána finar modot ókkol Arkanore arekbar banaibar duniyar torfóttun modot hásil goríbolla, ar Amerikar saport faiyóre, Cinar loiyóre ulda tíaibolla buliyóre, ze niki tarar master plan asé, inore héndilla ze niki Indiyar midiya ókkol asé, itarar torfóttun óiya noiya bout dhilla Bangladecór militarir hélaf lekér, noiya hókumotor hélaf lekér, zinore ziba Hasina asé, ibar torfóttun endilla tiañ foicá diyóre gorábar buli hoiyóre yó hoór. Ar ze niki Teknafor, Bandorbonor diyan foijjonto militarir endilla gáñthire, kemp mari, alok goríyore military operation zone hísabe mokoror goríbolla buliyóre entezam gorér, en hoiyóre, ziba niki Indiyar North East News, NN asé de, ibar torfóttun hoónor baade, ziín Bangladecór militarir torfóttun hotá hoibar ejazot asé de, ISPR asé de, iba Bangladecór midiya ókkolor muúntu sáf goríyore inkar gorí felaiyé, iín sorasor misá hóbor. Ar Bangladece héndilla honó kada behazor step noloibó, ar híanoré luwa foredde óite gile hókumotor torfottún mocowara sáde gorí taré de, kintu yián din niki lekér in sorasor misá information ókkol aró dhoilla bodhoilla Indiyar media ókkole ar Awami Ligor sorkare héndilla Bangladecor bútoror óiya no óiya héndilla hóbor ókkol lekédde, iínoré pablike báfi sinti sóiyi gánore tuaibólla kucíc goríbolla buli hoiyóre yó dorhás goijjé de yiánoré dahái. Ar ziín niki héndilla Bangladecor kemor mazé Ruáingga ókkol asé, itaráre síyum goríbolla ar ziín niki héndilla Mog bagi oinno Ruáingga koume hók no fade torika híbare estemal gorí, ziín organization no international bidecor lalsi hísafe ziín Ruáinggar youth ókkol kemor mazé koumiyotir uzu ham goríbo de, héndilla lage de iínoré bidecor lobi daháiyoré, zibá gán niki héndilla Rohingya Advocacy Center duniyat ammare Rohingyar activist odda leader fualadde itarar torfottún banaiyé de uggwá organization RAC hoóde ibáloi. Ziín kemor mazé Rohingya ókkolor héndilla youth ókkol asé, baade kemor CICr zimmadar ókkol asé de itará loiyoré héndilla beca beci din bodin direct dol óiyoré hotábattára hoódde yiánor yó daházar. Ar mocowara híba mazé ehón RACr zibá niki entezamiyotoré kamiyab goríbolla buliyoré ham gorí zadde héndilla Ruáinggar duk dorod acá baade Ruáingga koumor moksod ar ziín niki torkiyoti asé de iínoré mumikká baráibar niyot loiyoré añárar torfottún zibá niki milmilat goríballa kucíc gorír ar arekkada farar maincór babote malumat ókkol loibolla ítarar loi mili zuliyoré ham gorír ar ziín niki nojuwan fuain ókkol asé itará hárekkada zagattún sóiyi torika loiyoré ham gorí faribólla buliyoré héndilla ekkada sóiyi torika loi añárar torfottún gorír buli hoiyoré zibá niki RAC project director yar furan uggwá retire commander zibá niki Monzur Kader buli hoiyoré asé, ibar torfottún az goríyoré zimmadarire adai gorér, ar híbare ARU-r advisor hísafe mokoror goijjé, ar híbare loiyoré ziín niki ARU-r zimmadar ókkol asé, ítara héndilla yar agor bosór Saudi Arobor mazé yó aiccé, ar héndilla Ruáingga koumor support no fadde hísafe ARU-r torfottún híbare advocacy goríbolla ainné, ar híbar torfottún héndilla koumor hamor babote gorér né no gorér iínoré detail sáte saiyé de hísafe íbaye bos bana tuáñra Ruáingga koume thiañ dola goró, thiañ do, en hoiyoré thiañ maiggé de hísafe, ziín bidecor mazé hás gorí Saudi Arobor mazé asé de Ruáingga híine héndilla bout zone bout mikká tó hái hái giyói de hísafe, iínor malumat asé de hísafe, ítarar zibá niki master plan asé, ibá Saudi Arobor mazé kamiyab no de yíanolla, ehón Ruáingga koumoré hás goríyoré kemor mazé ham gorér buli hoiyoré héndilla bidecor duwá agency, zibá niki Swiss Agency for Development and Cooperation, SDC, zibá niki Switzerlandor asé híba adda, ar uggwá zibá Canada Fund for Local Initiative, CFLI hoóde, itarar torfottún modot goríyoré, thiañ foicá fund goríyoré, endilla ham yiánoré gorér ar kemor halotoré bála goríbolla Ruáingga koumor ziín niki hók ókkol asé, iínoré wafes faibolla goilleyó itarar torfottún sóiyi faisala oinno mikká gorér. Ar zibá niki endilla Monzurul Kader buli hoi asé, ibá Dhakar mazé ARU-r ofis ekkán kúille de, yiánor zimmadari hísafe adai gorér. Fúañti fúañti ibá uggwá militaryr furan general de hísafe, endilla ziín niki hókumotor torfottún noiya organization ókkol kúli, bout zone bout dhilla Ruáingga koumoré loiyóre hár mori uggwá háibolla ekkán rasta gorí dona en goiyóre, zibá niki endilla noiya organization kúille, ibá loiyóre, endilla Rohingya youth ókkol loiyóre, zibáre endilla ARU banai dil de asé, ibá loiyóre ham goré hoódde yíanor yó, endilla kemottún kessú Rohingya báiyainde hoódde yíanor yó dahá za. Ar hás goríyóre boiçók híbar mazé boiccé dé, héndilla Rohingyar youth ókkol becadi añárar cágirid asé dé ítarar torfóttuno hoódde dahá za. Bangladecor dá Turkir dormiyani mari zibá niki security alliance asé, ibáre becá-becí mozbut ói aiyér dé, eén hoiyóre bdmilitary.com ode ibár mari endilla alok alok goríyóre leikké, zibá niki Turkir hókumot asé, ibá loiyóre Bangladecor hókumot loi zibá niki securityr ham ókkol asé, baade defence budget, defence cisbis ókkol niyalonor, baade moumor héndilla future or mari ekkada ham goríbar biccác foida goríballa buliyóre kucíc gorér. Ar tará duní decor dormiyani mari héndilla Bangladecor mari asé dé átiyar ókkol, baade átiyaror gula ókkol, dana ókkol, baade héndilla loráir mari estemal goré dé cisbis ókkol, ziín asé, iínoré Chitangot baade Narayanganj ziyán niki Dhakar asé, yíanor mari héndilla factory ókkol hás goríyóre Turkir dá Bangladec miliyóre banar, ar híinoré muúmikká lagatar loi di zaibó. Ar ítarar héndilla razinama mutabek ziín duniyar marketor mari Bangladecor ziín niki héndilla strategy asé, Bangladecor ziín niki cókti asé, iín alok goríyóre duniyar muúntu uçí aibó. Kiyólla hoilé héndilla kada ziín niki bos bana kine deci síyanor accíl de age Bangladecóttu ziín niki átiyaror saman ókkol asé, iín no banaitó, bos bana kinitó de, kinitó de rura zibá asé, ibá bodoli giyé goi, ar nizor decóttu yó kada cis niyalai faredde yíanor acá loi. Ar fúañti fúañti héndilla Asiyan dec ókkolor héçe Turkir ziín niki securityr defence mal ókkol asé dé iínoré héndilla niyalaiyóre bisibar ekkada rasta centeror mari foijjé. Ar hás goríyóre héçe tarár moksód óilde zibá niki héndilla strategic loiyóre, ziyán niki Cottogram asé, yíanoré ziín security ar defence budgetottún hás goríyóre ekkada office ar ziín niki átiyar bana de factory ókkol banon, baade gura gura átiyar ókkol, baade héndilla missile ókkol, missileor matá ókkol héndilla practically hamot héndilla hudún goríbo. Ar Turkir ziín niki hókumotor dá, ziín public organization ókkol baade company ókkol hás goríyóre MKE baade Roketsan ziín niki duwá company asé, itará hás goríyóre ziín technologically ham ókkol asé, iínoré cúndor goríyóre goríbolla buliyóre entezamiyot gorér, ar facility ziín asé, iínoré Bangladecor zominoré estemal gorí, military ókkoloré yó estemal gorí, zedún niki Bangladecor héndilla fous ókkol asé, itaráre yó mozbut goríbo. Ar Bangladecore cánti banaibolla, ar ziín niki economic zone ókkol mozbut goríbolla, ar workforce bec banaibolla, onómikká forok no goré de héndilla cisbis ókkol agagura foóñsaibolla hodún razinama óiye. Ar Turki ibá ónor zoriya ziín niki Bangladecor héndilla nozoriya accíl de bos bana kinon niyalai no faron giya, kinono besono héndilla kada niyolono héndilla bonibo. Ar yíanor zoriya ziín niki Asiyan dec ókkol asé, yíanor mari kada Bangladece bála kimot faibo ar izzot faibo, eén hoiyóre óiye. Ar Asiyar mari Bangladec hoóde yían Turkir ekkada biccác ola dec boni giyé goi, eén hoiyóre héndilla ziín niki bdmilitary.com asé, ibár mari leikké de yíanor yó dahái. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar montu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé bazaito mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.